Storiutis, Gjatut e la Ruie, di Debora Crapiz e Doriana Alessio. Edizions KV Didatiche. E je une biele zornade di fin Avrîl, che il soreli al bruse. E Gjatut al cor pal vignâl, saltant tal mieç des farcadicis, cirint di cjapâ une moscje dispietose. Come inmagât, si ferme di bot devant di un furmiâr e si piert a cjalâ chel buligâ di talputis. Irme lu cjale di insom dal ort, ridint cidine a viodi chel cjavut che si plee mo di ca, mo di là, lis orelis cence padin. Ce gust viodi ce che al è li sot, al pense Ut. E al sta cuasi par meti il nâs dentri dal furmiâr, cuant che un fîl di aiar i cisiche un rumorut lizêr intes orelis. Ut al volte il cjâf. Un mierli dut vistût di neri al svole bas e al va a poiâsi sot di une vît, te spalere plui in là. Dismenteadis lis furmiis, Ut al partìs cu la sô ande di grant cjaçadôr par lâ a cucâ plui di dongje. Il mierli al saltuce su lis talputis a pâr e, cuant che Ut mancul sal spiete, intun lamp arancion al tire fûr de tiere un vierut. Po al volte il cjavut di ca e di là, come a mostrâ il so botin, e al svole vie cul vierut a pendolon tal bec. Sparît il mierli, plen di maravee, Gjatut si sente a pensâ. Nome la sô code ogni tant si môf, saltant daûr dai pinsîrs. Biel che al è cussì impegnât, une ruie si strissine pacifiche su pe scusse di une vît li devant, fintremai che e rive a re dai siei voi. Ve ca, ce biel vierut di puartâi a Irme! I ven tal cjâf a Ut, e cul lamp arancion ancjemò tai voi al fâs arc cu la schene e i va dongje cul music par cjapâle. Ma la ruie, ufindude di jessi cjapade par un vier di tiere, e drece lis spicis e i beche il nasut. Vaint, cul nâs in bore, Ut al svole pal vignâl e sù pal troi dal ort fin tal braç di Irme. Il gno solit stupidut, i dîs jê intun sunsûr.